Hvernig var það? Sagður við Sonju að ef þú kynir á gítar þá verður þú fullkominn? Ef ég verður góður í gítar þá verður ég fullkominn. Tveir, þrý og... Hann Jóhannes Ólafsson sagði svo frá þá sögu sem lifir hann lengi. Í Reykjafirði var rollunum hjá þá frásögu aldrei neitt drengi. Þá frásögu aldrei neitt drengi. Er verkum var lokið hann leitaðist við að leggjast í pollinn þá heyrði að brunaðar úta með barmikið lið og beint upp að pollinum kyrði og beint upp að pollinum kyrði. Þar stíg út úr bílnum svo sænskar að sjá og strax vildu bada með honum. Hún var ekki afleit sú sjón sem hann sá, sægur af allsberum konum, sægur af allsberum konum. Þá löstu í hugans sú hugsun var skýr, þær mættu ei koma hér nærri. Því vinurinn litli sem oftast var rýr, hann varð bara stærri og stærri. Hann varð bara stærri og stærri. Þær settust nú allar svo þétt við hans hlið. Hann fann þar að laus var nú fjandinn. Á síðustu stundu hann sneri sér við og stakk honum beint on í sandinn. Hann stakk honum beint on í sandinn. Hann stakk honum beint on í sandinn. Hann stakk honum beint on í sandinn.